Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi le 7 Novanm. Nou demar sa bilten avek gran tit. In annan en lot lensidan kot lekol segonder Mont Fleuri, kot de etidyan ki de frer, osi byen ki serten manm zot fanmir, in atak e blese en ansenyan sa lekol. Lapolis in dir ki zot pe rod en zonm sispe dan ka kot en koup Otrisyen ti ganny atake yer swar Praslin, e swivan sa lensidan, sa koup in enteronp zot vakans e pe retourn dan zot pei la aswar. Le de dirizan dan Lasanble Nasyonal, dirizan lopozisyon ek dirizan zafer gouvernman, in donn zot reaksyon lo bidze ki'n ganny propoze pour lannen 2018. E reprezantan anviron 200 pei pe partisip dan konferans global lo klima, COP23, ki pe fer Bonn, Lalmanny. Bann detay aprezan. Ansenyan lekol segonder Mont Fleuri, Kevin Monti, in ganny blese dan latet apre ki de frer ek trwa lezot dimoun ti bat li. Sa trwa lezot dimoun, ki manm fanmir sa de frer, ti rantre dan lekol aparaman apre ki zot ti'n ganny apele pour vin kot lekol. Sa lensidan ti ariv tar bomaten. Pour lemoman, lapolis pankor aret personn. Sa Kevin Monti ki normalman sa bann ler i dan laklas, me apremidi ti lo en lili kot servis swen dirzans Lopital Cecil avek blesir dan latet. In ganny nef pwen zegwir apre X-ray in konfirmen ki son koksis in fele. Pandan 26 an ki in en ansenyan e 11 an kot lekol segonder Mont Fleuri, pour sa Kevin i dir ki pour li premye fwa i pas dan en sitiasyon parey. Pa ni menm ni 10 minit, sa paran i vini ek son lekip antye, vin son manman, son ser, son piti, son fiy, son fiy deza en gard. E vin son trwa frer. E in antre dan lekol, e an krwayan ki nou pe vin rezoud problenm, zis i antre dan lofis kot nou ti pe travay, apiy teacher, i menm pres pour kas son lakord souksen, e i konmans vwar mwan, e konmans lager ek mwan. E tou, son ser, son bon frer, e son manman, e dernyen ler, zot anmas en speaker, se en speaker ki mon ti prepare pour nasyonal IGCSE exam, e ti balanse tap mwan la lo mon fron. E senyen mon, i annan wit a nef pwen zegwir ki'n mete. E sa paran, ler nou ti bezwen son garson, akoz in fer keksoz mal, i pa vin ditou li. I pa ti vini li. Zis la, ler son paran, son zanfan i dir li pour dir konmkwa ki mon'n tap li, ayo mon pa tap li mwan. Mon annan witness, mon annan temwen ki mon ti trap li, mon ti met li deor. Sa lensidan in arive apre ki sa Kevin e lezot ansenyan ti annan soupsyon depi semenn pase ki i annan en etidyan dan lekol segonder Mont Fleuri ki pe vann tamaren dan pake, en keksoz ki kont polisi lekol. E tou ti konfirmen ozordi, letan serten ansenyan ti fer lafouy dan sak sa garson S1, sa ti poz kot biro direktris lekol. La ki nou ti vwar ti annan 55 roupi ek li, ki i pe flote, e nou ti vwar en sak plastik ki ti annan apepre en senkantenn pti pake tamaren pour li vann. E ler nou ti konfirm sa, nou ti dir, be oke, garson, nou ava anmas sa, nou ava call paran, konmkwa ki ou pe fer en pti biznes lekol ki i pa devret. E sa garson ti telman loud, i annan en gek li, e menm zour mwan, bat laport, name it, sa ki'n fer. E telman pe fer sa devan lezot paran, mon'n pran li, mon'n met li deor gate, mon'n dir li apre mon ava call paran, apre nou ava vwar li. Sa de frer, enn i dan S1 e lot i dan S3. Dan biro kot sa lensidan in arive ti dan en leta dezord ek disan fannen partou. En ansenyan ki pa'n anvi nou devwal son lidantite, i dir ki letan sa trwa manm fanmir sa de frer ti ase ankoler e agresiv letan zot ti ariv kot lekol. Sa de gran frer in sot lo Sir Kevin pour bate. E pandan sa moman, lager in ariv anndan la, akoz misye pe fer Sir Kevin antre anndan. Ler in ariv la, ti'n konmans lager. Sa, napa okenn moman ki Sir in defann lekol pour dir in anvoy en koudpwen. Ditou. Sir in zis bare akoz mon mazinen douler in tro for. Sir pe zis bare, krwar zot ti annan douler lo zot. Me it's not true. Si douler in arive, petet letan ki zot pe siporte pe ale vini. Pandan letan sekirite pa ti ankor vini, sa msye in vini, in tyonbo li. In tyonbo li, in kapab retir li laba. Lapolis pe fer lanket dan sa lensidan. Antretan, sa de frer in ganny sispann ziska ki Departman Ledikasyon i pran en desizyon final lo zot ka. E sa i si zot pou retourn lekol apre, ouswa zot pou ganny pouse. Bann ansenyan lekol Mont Fleuri Segonder lo zot kote in eksprim konsern pour zot sekirite dan lekol. I annan ki pe dir zot pa pou al lekol demen ziska ki Minister Ledikasyon i garanti zot sekirite. E Minister Ledikasyon in kondann sa lensidan ki'n arive kot sa ansenyan in ganny atake e blese. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon in dir ki minister pou pran aksyon serye kont sa de frer ki etidyan. I domaz. I domaz ki, konmsi, tou sa zefor ki nou pe fer pour adres problenm disiplin dan nou lekol, prezan nou ganny bann kalite paran, bann kalite reaksyon koumsa ki vreman dekourazan. E nou, nou vreman kondann sa aksyon. E nou pe vreman pran aksyon serye kont sa de zanfan, sa de frer kot lekol, sirtou sa enn ki'n reazir avek agresivite. E pour sa bann paran, zot osi, de zot kote, mon espere ki aksyon neseser i ganny pran pour nou kapab montre pour dir nou vreman pa kontan sa bann kalite sitiasyon e nou pa ankouraz ditou sa bann kalite sitiasyon. Wi, nou pe esey fer fason ki nou vreman konsernen avek sekirite nou ansenyan e nou pou fer tou pour nou kapab protez sekirite nou ansenyan a tou pri. A tou pri. E la, parey mon pe dir ou, nou pou ranforsi, e la nou pou bezwen prezan al regard osi ki mannyer nou kapab ranforsi nou relasyon avek lapolis, avek bann lotorite konsernen, en fason ki sa bann ka agresivite i pa ariv ankor. Lapolis i dir ki i pe rod en zonm sispe dan ka kot en koup Otrisyen ti ganny atake yer swar Praslin. Gerhard e Karin Pinterich ti ganny atake letan zot ti pe retourn kot zot lekol sorti dinen dan en restoran. Swivan sa latak, sa koup in deside enteronp zot vakans e zot pe retourn dan zot pei la aswar. En souvenir ki sa koup Otrisyen pa ti pe zanmen swete. Pour Gerhard, blesir dan en seviy ki'n gannyen apre ki'n tay deryer son ataker, e son madanm Karin in ganny morde lo son ledwa letan i ti pe lite avek zot agreser. Sa koup ki dan zot senkantenn lannen in marye pour 32 an e sa ti zot premye vwayaz Sesel, en vakans ki zot pa'n ezite pour termin li zis apre sa latak. Sa koup ti ganny transporte lopital Sesel kot zot in ganny tretman pour zot blesir e nou ti zwenn zot lo erport apremidi letan zot ti pe al anbarke, kot zot ti briyevman rakont nou zot leksperyans. It was very terrifying. For me, the brutality was unbelievable, actually. Yeah. Yeah, I was lying on the floor. You could feel it. There was really brutality in the air. This guy was not, I don't know, it's like he did not feel himself. Koup touris Otrisyen ki ti ganny atake par en zonm letan zot ti pe tir larzan lo masin ATM Nouvobanq devan restoran La Pirogue Côte d'Or. Sa msye, parey nou ti dir pli boner, ti ganny dimal dan son lipye dan pe sey tay avek sa ataker e son madanm ti ganny morde lo son ledwa e se sekirite kot La Pirogue ki ti ed zot. Sa lensidan ti ariv yer swar apre 9 er diswar. Sa lensidan ti ariv 9 er pase kot ATM Nouvobanq, lanmenm obor restoran La Pirogue, Côte d'Or, en moman kot laplipar restoran ti bizi. Sa koup Otrisyen ti ganny atake par en zonm letan ki zot ti pe retir larzan lo sa ATM. Sa zonm Otrisyen ti esey tay avek sa ataker, me i pa'n posib pour atrap li e in menm ganny serten dimal dan son lipye. Tandis ki son madanm in ganny morde lo son ledwa dan pe esey lit kont sa ataker. Sa de kliyan ti pe reste kot lotel Le Duc de Praslin. Konsiltan pour marketing kot sa lotel, Derek Savy, i dir zot pe tret sa lensidan tre serye. Pa kapab kontinyen annan bann lensidan koumsa parey ki arive pour detri nou lendistri tourizm. Parey ou konnen, sa de kliyan Otrisyen, nou fek annan Austrian Airlines ki fek konmans isi. So, nou espere sa pa pou annan en repercussion effect lo sa marse deza. Nou fek konmans anmenn sa avyon, war. Non, nou pe tret sa vreman serye. Chairman Lasosyasyon bann letablisman touristik dan pei, Madanm Sybille Cardon, i dekrir sa lensidan konman tris. I dir domaz ki sa lensidan i ariv la, ki Sesel fek konmans eksplor marse Lotris. Madanm Cardon i dir Vandredi pou annan en rankont avek minis responsab pour tourizm e lezot partner pour diskit zisteman lo krim kont touris e zot sekirite lo semen piblik Praslin. Nou konnen pli gro problenm la konmela aktyelman pour sa bann vol, latak, i akoz drog. Nou bezwen fer keksoz, nou bezwen travay lo la, nou bezwen gete ki mannyer nou kapab redwir. La, Akoz mwan chair of SHTA, mon'n demann avek Minis Lalanne e Sef Lapolis pour fer en meeting isi ki pe ariv Vandredi pour nou diskite ki mannyer nou kapab fer. Mon krwar nou bezwen, e nou konnen, met plis lalimyer. Netway en pti pe pour ki sa bann voler pa kapab kasyet aswar pour atak kliyan. I pa tro, tro difisil kwa ki nou kapab fer pour rann landrwa pli safe. Zis nou bezwen fer li, nou koz lo la depi tro lontan. La nou bezwen pran aksyon, nou pa kapab kontinyen koumsa. Avan ti napa internet, ti napa tou sa bann zafer ki kliyan i kapab ekrir. La sa lensidan i arive, lemonn antye i konnen. Sanmenm sa ki nou bezwen reazir, nou pa kapab kontinyen koumsa. Sekreter prensipal pour tourizm, Madanm Anna Fortune, i dir ki sa i en konsern serye pour Departman Tourizm, vi ki tourizm i pilye lekonomi pei e sa lensidan i sali repitasyon Sesel konman en destinasyon. E si nou bann touris pe ganny atake, zot pa pe vin ankor Sesel. Zot pou al dir avek zot bann dalon, pa vini, pa en landrwa pour zot vini, ouswa si ou vini, pa al Praslin, reste away from Côte d'Or, akoz ou pou ganny atake. Alor pour nou, sa i vreman byen konsernen. E se pourkwa ki nou Minis Tourizm in vwar avek Compol e in tonm dan lakor pour nou meet avek bann distri touris, avek SHTA, avek bann owners, bann managers of bann lotel, pour zot kapab tande direkteman ki sa bann problenm i ete, ki mannyer pe ganny fer, ki kalite dimoun ki pe fer sa, pour dek zot in tann sa, pour kapab fer en plan daksyon, pour kapab deside ki mannyer pour nou aret sa bann aksyon imedyatman e pa prolonge e pa fer li by pti bout, pti bout, me en plan konkret ki pou kapab definitivman donn en mesaz ek sa bann voler pour dir nou pa pe toler sa e ki aksyon pou ganny pran severman avek zot si zot ganny atrape. Sa koup Otrisyen ti ganny admet lopital Sesel e pli tar ganny large pandan lapremidi. Nou al lo Lasanble, kot le de dirizan dan Lasanble Nasyonal, dirizan lopozisyon e dirizan zafer gouvernman, in donn zot reaksyon lo bidze ki'n ganny propoze pour lannen 2018, bidze ki Minis Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Dokter Peter Larose, ti prezante dan Lasanble semenn pase. Sete dirizan lopozisyon ki ti donn son reaksyon an premye. Msye Wavel Ramkalawan in siport serten propozisyon ki'n ganny fer, me i annan ki zot pa dakor avek e propoze ki gouvernman i rekonsidere. Envestir dan nou pep pour prosperite nou nasyon. Se lo sa laliny ki dirizan lopozisyon dan Lasanble ti fer son lentervansyon lo bidze ki'n ganny propoze pour 2018. Msye Wavel Ramkalawan ti dir ki LDS i apresye serten propozisyon ki gouvernman in fer dan sa bidze ki pou benefisye Seselwa, me par kont in eksprim konsern lo plizyer lezot ki i dir zot pa dakor avek, akoz i pa pou ede soulaz lamazorite dimoun ki pe esey fer bout zwenn fas a sa o nivo kou lavi dan pei. Parmi i sistenm taks progresiv lo saler ki lamazorite dimoun ti a pe esper son lenplimantasyon, me ki'n anvoy ankor pour Zilyet 2018. Sa size i lo latab depi en bon pe letan, e sak fwa i ganny mansyonnen, i ganny anvoye. Mon pou ensiste avek Minis ek Gouvernman ki Progressive Income Tax i pran lefe le 1 Zanvye 2018 e non pa Zilyet 2018. Rezon i tre senp. Lamazorite travayer pou benefisye atraver sa sistenm taks. Alor, akfer ki nou bezwen atann ziska Zilyet? Bis pe monte le 1 Zanvye. Alor, met plis larzan dan pos travayer imedyatman. LDS in siport propozisyon ki pou napa taks lo sa premye 8555 roupi 50 sou lo tou saler e osi lo sa poursantaz taks 15 e 20% ki pou aplike lo saler par lao sa sonm. Me i pa dakor avek sa 30% taks ki pe ganny propoze lo saler par lao 83 333 roupi. I krwar ki tou porsyon saler ki desot 10 000 roupi i devret reste dan sa bracket 20% taks, me pa plis. Nou dan LDS, nou krwar ki en sistenm taks personnel ki ariv 30% i tro o e ki i kapab vin en dekourazman pour nou prop Seselwa ki'n byen fer dan lavi e i kapab osi vin en dekourazman pour bann Seselwa ki ozordi pe viv aletranze ki ava mazin vin travay Sesel. Annou pa oubliye ki i ava menm kapab ankouraz serten nou bann profesyonnel pour kit Sesel e al travay aletranze, kot zot ava ganny en pli bon lapey e pey mwens taks. Dan sa Bidze, i osi annan propozisyon ki laz ki en travayer ki pran retret i kapab ganny sekirite sosyal pour 63 an, sorti 60 an aktyelman. Nou kont sa propozisyon ki en dimoun ki pran retret a laz 60 an pour nepli ganny son sekirite sosyal. Mon fer en lapel avek Minis pour rekonsider sa seryezman. Msye Ramkalawan in dir ki mank sekirite dan pei in vin en gran konsern pour popilasyon e ki sekirite pei devret vin en priyorite nimero 1. Msye Ramkalawan pe demande ki resours pei i pli byen ganny distribye dapre bezwen aktyel pei. Sesel pa bezwen en larme parey nou annan ozordi. Dezyenmman, Sesel i bezwen en bon lafors spesyalize dan ka hijacking oubyen bann loperasyon spesyalize. Trwazyenmman, Sesel i bezwen ranforsi Coast Guards e Air Wing pour sirveyans nou teritwar ek nou resours. Katriyenmman, lapolis, sa lafors, i bezwen ganny ranforsi avek plis zofisye, resours ek bon lantrennman pour defann lepep Seselwa e gard lape ek sekirite. En tel desizyon i ava ed nou pei servi son resours imen dan bann fason vreman prodiktiv e nou ava fer en gran lekonomi. E lo son kote, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Msye Charles de Comarmond, in dekrir Bidze pour lannen 2018 konman enn ki bon. I dir ki sa Bidze i demontre plan, vizyon e depans Prezidan Faure e gouvernman ki donn bokou lespwar pour lavenir Sesel. Byento pou annan proze agrandi danm La Gogue e i deza annan bann proze met tiyo delo partou dan pei. Msye de Comarmond pe demann gouvernman pour kre bann kondisyon pour ki plis Seselwa i benefisye an sa ki konsern bann gro proze. Si ti annan plis fairness, e si vre gouvernman i anvi travay pour prosperite tou Seselwa e tou dimoun, parey tenm Bidze pe dir, alor menm gouvernman i devret fer sir ki annan bann kondisyon, bann pli bon kondisyon vizavi sa ki gannyen, sa ki ganny sa bann kontra, pour fer sir ki Seselwa i benefisye. Mr Speaker, menm zafer letan bann tender i ganny fer. Mon dakor i annan procurement e ki bann prosedir i bezwen ganny swiv. Me nou pa kapab donn menm kontrakter trwa, kat, senk gro proze. Get dan pti proze distrik, Mr Speaker. Nou vwar ki LWMA, la zot pe fer sir ki tou pti kontrakter i ganny keksoz. Sa i byen. An sa ki konsern bann dimoun ki lo welfare, Msye de Comarmond pe demande ki tou sa bann dimoun ki kapab travay i ganny plase dan en lanplwa ouswa lo en progranm formasyon. Akoz i annan serten dimoun ki kapab travay me pa oule, alor sa bann nouvo progranm a ed sa bann dimoun e si zot deside pa travay, zot a pran responsabilite e sibir konsekans. Lot pwen ki ti koz lo la ti problenm lapovrete dan pei e ki bokou larzan in ganny mete dan Bidze pour rezoud sa bann problenm, e gouvernman i devret amelyor e fer bann progranm ki rezoud pli vit bann problenm lapovrete, espesyalman an sa ki konsern problenm lakaz. Akoz ki gouvernman pa fer en bon pe lakaz, bon pe lakaz prefab par egzanp, ek materyo ki nou'n war Minister Lasante in ganny kado, e ki en proze parey in ganny fer kot SMB Hall la, Roche Caiman, e ki nou vwar ki sa bann lakaz i kapab osi letaz, akoz non, e ki sa i ava ede pour ganny lakaz pli bon marse e pli vit. E i a tir presyon alor lo materyo konstriksyon. E apre, Mr Speaker, gouvernman i kapab vann sa bann lakaz bon marse avek bann dimoun ki vreman bezwen lakaz. E la, sel responsabilite ki ou a mete bann dimoun, se zot bezwen rod en fason pour zot repar zot lakaz. E sa reparasyon, maintenance, i pou bokou mwens ki letan ou'n fer li ek blok parey ozordi i ete. Msye De Commarmond ti osi koz lo size kot bann labank i devret fer lentere lo loan desann parey dan Bidze. Minis responsab pour Finans in dir ki bann lenstitisyon finansyel in promet pour fer desann bann lentere. An sa ki konsern pri bis ki sipoze ogmante an Zanvye, Msye De Commarmond i dir ki pri bis pour touris pa devret parey pour Seselwa. Sa 2 roupi, Msye Speaker, ki nou pe met lo pri bis la, lo pri tiket bis, i annan konsiltasyon ki'n ganny fer avek Board SPTC oparavan. E Board i devret vin devan e dir ek lepep, dan zot evalyasyon pour zot, pri bis i devret 9 roupi. E gouvernman li in subsidize, i dir non, 9 roupi tro bokou, nou a fer li 7 roupi. Se ki bis i kapab ganny privatize. E si i ganny privatize, pri tiket bis pou vin petet 15 roupi. I pa pou vin mwens ki 7 roupi. I pa pou vin mwens ki 9 roupi. I pou vin plis. Msye De Commarmond in osi koz lo plizyer pwen, par egzanp ki lapolis i devret ganny plis formasyon e fer plis patrol, espesyalman dan lari bazar, kot i annan bokou dimoun ki pe mandyan e pe fer bann aksyon prostitisyon. Departman Lapolis osi in ganny demande pour pran plis aksyon lo bann ka vol ki tou dernyerman pe ariv souvan dan pei, e Msye De Commarmond ti osi dir ki kot prizon i devret annan sirveyans alaoter. Msye De Commarmond pe demande ki aksyon i ganny pran pour ki bann keksoz ki'n ganny mete dan Bidze i vin vre, e in dir ki dan Bidze i annan bokou proze dan tou minister ki pou benefisye tou dimoun. E SBC Televizyon pou repas lentervansyon le de dirizan dan Lasanble tanto 9h45. E sesyon Lasanble i kontinyen demen. Sanzman klima i enn bann domenn ki Anbasader Irland pour Sesel in dir i swete ki le de pei i partaz konesans ladan. Sa ti en size diskisyon ki premye Anbasader Irland ki'n ganny akredite Sesel in diskit lo la avek Prezidan Faure ek Vis Prezidan Meriton, letan ki i ti al prezant son dokiman akreditasyon State House bomaten. Sekter tourizm ek lekonomi ble i de pilye enportan pour Irland ek Sesel, kot bokou lenvestisman in ganny fer pour eksplwat resours e devlop sa de lendistri. Irland i en zil dan Nor Atlantik e i trouve dan rezyon Lwes Lerop avek en popilasyon plis ki 6 milyon dimoun. Irland pa'n ganny eparnye avek bann lefe sanzman klima. Anbasader Irland pour Sesel, Msye Paul Sherlock, in dir ki le de pei i kapab travay ansanm pour rod meyer fason pour adres sa bann problenm. Climate change. It's something which has to be at the centre of everything we do. And of course, all small island states are facing their own challenges. In Ireland, maybe 2 weeks ago, we had a huge hurricane hit us, which was the worst we'd seen in 60 years. Again, we see that as an impact of climate change hitting us. So this is what brings us, there's a lot of opportunities, I think, for Irish students, particularly to come and to look at issues around, particularly around how really to learn, I guess, from the Republic of the Seychelles on how you are handling issues around climate change. Of course, in Ireland, we have students who are studying the environment, climate change, the economic impacts of climate change, et cetera. And I think as part of their studies, perhaps they could come here even to do their dissertation, to do their research, to learn from, you know, the very good kind of government policies that's been put in place here. Anbasader Sherlock i premye anbasader Irlande ki ganny akredite Sesel depi ki le de pei ti etabli relasyon diplomatik an 1999. Anbasader Sherlock ti prezant son dokiman akreditasyon bomaten avek Prezidan Danny Faure e ti answit al vwar Vis Prezidan Meriton. Pandan tou sa bann lannen, Sesel ek Irland in fer plizyer lesanz, tel ki dan domenn lendistri touris, kot bann etidyan Lakademi Tourizm in ganny sans al etidye kot Shannon's College, Irland, e i annan etidyan Irlande ki'n vin isi. Like the Republic of the Seychelles, we're looking at how tourism, we're looking at how fisheries can come together to be maximised for the benefit of our countries. So we spoke quite a bit about that, and also the whole issue around tourism. And we've had this very nice kind of partnership over the years between the Republic of the Seychelles here and Ireland in terms of tourism. We have an excellent college in Ireland, in Shannon, which has been training many, many people from the Seychelles over the years, which they have benefited from that. Anbasader Sherlock pou baze Dar es Salaam, La Tanzanie. Premye faz proze semen Pointe Larue kot en nouvo ronpwen pe ganny konstri kot Airport Internasyonal pe fini byento. Sa nouvo ronpwen i sipoze fasilit transpor ki rantre sorti erport. Konstriksyon sa ronpwen ti konmanse 3 mwan pase e i sipoze terminen ver lafen Novanm sa lannen. Sa ronpwen i sipoze ede anmenn plis disiplin pour bann transpor ki antre e sorti dan erport. Apre ki in terminen, i sipoze annan zis en larantre e en sorti kot erport. Sa ronpwen i premye faz dan sa proze. I ver 5 er apremidi la kot ronpwen e i annan konzesyon trafik. Pour dezyenm faz sa proze pour redwir konzesyon dan sa rezyon, Lazans Transpor lo Later in dir ki dan zot plan pour ki i annan de lane pour desann anvil e enn pour al ver sid. Plizyer drayver ki SBC in koz avek i panse ki ti devret annan en lot solisyon. Langaba zis pe fini, me selman in fini montre mannyer pou ete akoz i pe servi menm prosedir la, langaba i pe marse la. Me still trafik bloke. Problenm trafik pa blok zis akoz sa roundabout la, i blok kestyon sa speed menm zot in mete Pointe Larue, Anse Aux Pins ler pe vann pwason, la i blok kot kargo ler dimoun pe antre sorti pour al fer bann prosedir. Lo kote sa roundabout, mwan, en moman ou war keksoz i vin pli difisil, akoz la par egzanp mon fek pas dan en lensidan, sa ki sorti Cascade i privilezye pour li ki sa bann ki sorti lavil drwat, pa oule espere, akoz i fer konveyans tanzantan pou annan aksidan. Mon pa war pour lapenn ki ti annan sa, ti kapab aranz en lot fason. Priyorite tou pour Cascade. Isi i blok plis ki en highway sipoze drwat, pa ganny priyorite. Malgre sa, i annan drayver ki war sa nouvo ronpwen konman en keksoz ki neseser. Pa mal ziska prezan, selman still ou annan en pe trafik ler ou pe gete. Mon pa konnen apre ki mannyer i deroule. En bon linisyativ akoz kot sa sorti ek sa antre la, i pa apropriye, sirtou sa sorti lot kote laba, kot ke kliyan i fek debarke, i sorti dan transpor, bezwen koup semen pour li redesann. Mon krwar pour dir sa i a ede ler annan bann lalimyer, bann solay, i a ede kantite pour bann, sirtou bann kliyan, bann touris ki sorti la anndan. Il y a quelques problèmes en ce moment parce que ce sont des travaux, mais je pense que d'abord ça ne va pas durer et ensuite ça va rendre la circulation beaucoup plus fluide, car on sait que les ronds-points fluidifient la circulation. I osi annan en lot ronpwen ki pou konstri pre kot hypermarket STC. Semen pou ganny elarzi kot sa landrwa pour ki i annan de semen pour monte e de semen pour desann. E se avek sa osi ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel. Nou remersi zot pour zot latansyon.